rhyfela yn beth cyffredin yn y canol oesoedd. O'r 11 ganrif ar 10 tan y 15fed, golygodd rhyfeloedd cyson yn Ewrop a'r Dwyrain Canol fod cestyll mawr o gerrig wedi codi i reoli trefi a rhan fwyaf o'r wlad o gwmpas. A chan mae'r cestyll oedd yn rheoli'r tir, arnyn nhw fel rheol yr oedd y gelyn yn ymosod. Ond nid mater hawdd oedd cipio castell, oherwydd roedd y penseiri milwrol a fyddai wedi cynllunio yn dewis i safleoedd yn ofalus. Yn aml roedd y ceirau arfryniau neu glygwyni, a chai'r amddiffynfeydd naturiol hynny ei cryfhau gan rwystrau wedi gwneud gan ddyn ffosydd dyfnion, gwrthgloddiau uchel a nentydd llydan. Roedd ymosod yn uniongyrchol gan filwyr ar ysgolion dringo'n fater peryglus, oherwydd hyd yn oed pe bai'r ymosodwyr yn llwyddo i oresgyn yr amddiffynfeydd, byddai garsiwn y castell yn sicr o wneud ei gorau i'w hatal. Un math traddodiadol o warchau oedd tynnu darn o fur y castell i lawr drwy gloddio o dano, ond roedd hynny'n anodd ac yn beryglus ac yn aml byddai'r lleoliad yn ei gwneud yn amhosib. Yr ateb gorau oedd defnyddio arfau a allai danio taflegrau at y muriau neu drostynt i mewn i'r castell ei hun. Gellir gosod y peiriannau rhyfel hyn a chydig fellter o'r castell a dal i daro am wythnosau neu fisoedd hyd yn oed tan i'r muriau dorri. Yn aml iawn byddai angen cael gwarchau maith gan dorri'r castell i ffwrdd oddi wrth i gyflenwad bwyd a chymorth milwrol, ac ymosod arno'n gyson, nes i'r bobl y tu fewn ildio, oherwydd diffyg bwyd ac arfau. Cawsai arfau taroi datblygu yn yr hen oesoedd i ddechrau, ond caint ei defnyddio fwy yn y canol oesoedd. Ymgais yw'r 4 ail luniad sydd i'w gweld yng Nghastell Caerffili i ddehongli nifer o wahanol fathau o beiriant gwarchau canol oesol, i ddangos sut y bydden nhw'n gweithio. Roedd hwn yn gynllun digon anodd, oherwydd does dim un peiriant gwarchau wedi goroesi o'r canol oesoedd, a ffrin yw'r creiriau sy'n gysylltiedig â nhw. Mae adroddiadau a darluniau mewn llawysgrifau o'r cyfnod yn rhoi rhyw syniad am ei golwg cyffredinol a sut roedden nhw'n gweithio. Ond fel rheol mae'r darluniau'n rhy amrwd i ni allu dehongli'r manylion yn llawn. Felly, mwyn cael cipolwg gwell ar y dulliau adeiladu posib, edrychodd y tîm cynllunio ar dechnoleg debyg. Manylion, gwaith saer ar adeiladau pren cynnar, dulliau uniadu ac yn y blaen. Mae canlyniadau'r gwaith hwnnw i'w gweld nawr yng Nghaerffili. Yr ymgais gyntaf o ddifrif ym Mhrydain gyfan i atgynhyrchu pob un o'r prif fathau o beiriant gwarchau, maint llawn a rheini'n gweithio'n iawn. Sut maen nhw'n gweithio? Y balista yn gyntaf. Arf a ddatblygwyd yn gyntaf gan yr hen Roeged. Mae'r ail luniad hwn yn dangos y trefniant cwlwm dwy fraich mwy cyffredin. Mae'r ddwy fraich fwa sefydlog yn mynd drwy ddarnau vertigol o raff sydd wedi troi, gan ddefnyddio trosolion i droi'r coleri metel yn y ddau ben a chreu springiau grymus. Mae modd i anelu drwy symud ar draws ac i fyny. Bwa croes enfawr oedd hwn mewn gwirionedd i daflu saethau anferth, ac yn ôl yr hanes, gallai drywanu nifer o ddynion ag un saeth. Cair llinyn y bwa trwm wedyn i winsio'n ôl a'i ddal gan y gliciau. Mae'r saeth ar flaen yr arf yn gallu tyllu drwy arfwisg a fflu saeth o bres i wneud yn siŵr i fod yn gywir ac yn syth. Y profion yng Nghaerffili llwyddwyd i gyrraedd dros 30 metr. Nesaf, y mangonel, peiriant arall o'r cyfnod clasurol. Mae'r mangonel hefyd yn dibynnu ar y dull cwlwm. Caiff haen mwy trwchus o hemp, gewyn neu fel yr awgrym ar rhai cofnodion, gwallt merched hyd yn oed i gosod ar letraws ar ffrâm fawr o bren. Fel o'r blaen, caiff yr haen i throi gan ddefnyddio trosolion trwm a'i chloi yn ei lle. Arf cymharol fach yn pwyso hwyrach ddim mwy na 3 neu 4 kilogram. Ychydig niwed fyddai carreg fel hon yn ei wneud i fur castell ac mae'n debyg fod y peiriannau hyn wedi defnyddio'n bennaf i daflu arfau llosgi, llestri'n llawn o bethau fflamadwy,
tebyg i Nepam heddiw, a elwyd yn Dan Groegaidd. I daflu'r arf, caiff y fraich daflu winsio i lawr ar ddannedd yn erbyn pwysau'r haen, nes ei bod ar ei gorwedd. Caiff yr arf ei osod yn y llwy ar ben y fraich a'i ollwng a'i daflu fri'r awyr. Mewn profion yng Nghaerffili, llwyddodd y Mangonel i daflu pelen garreg 4 kg mor bell â 40 metr. Mae'r Perrier yn un o 2 beiriant gwrthbwyso a adeiladwyd yng Nghaerffili. Mae'n debyg mai o Asia tarddodd y Perrier, ac roedd wedi ymsefydlu yn y gorllewin erbyn canol y 15fed ganrif. Yn wir, hwn yw'r peiriant sydd i weld amlaf mewn llawysgrifau canoloesol. Datblygiad o'r taflwr polyn syml yw'r peiriant, ac mae'n cynnwys braich daflu ar 2 dŵr o bren. Yn naill ben y fraich, mae taflwr rhaff a'r arf yn cael ei osod ynddo. Yn y pen arall, mae darn croes a nifer o raffau wedi cysylltu wrtho. Ar orchymyn, bydd tîm o ddynion yn tynnu lawr yn drwm ar y raffau yn y pen blaen, gan wneud i'r fraich godi'n sydyn yn y cefn a thaflu'r arf ymlaen. Gyda chriw o 6 dyn yn tynnu ar y raffau, llwyddodd y profion i daflu pelen garreg 5 kg ar gyfer taledd o 110 o fetrau, y gallai maint y garreg a'r pellter gynyddu gyda chriw mwy o faint. Y trebuchet oedd magnelaeth drom y cyfnod. Byddai seri maen yn creu peli crwn o garreg. Mae rhain a ddarganfyddwyd yng Nghastell Caerffili yn pwyso 15 kg, ond gallant hefyd defnyddio arfau llai cymhleth ond llawn mor effeithiol, fel bagau o galch i losgi'r croen ac achosi dallineb, a hyd yn oed sgerbydau anifeiliad meirw i greu haint. Sail fframwaith trwm o bren oedd y trebuchet gyda 2 dŵr ffra mai gynnal colyn ar gyfer fraich daflu anferth. Caiff blwch pren cryf yn llawn balast carreg i osod ar ail golyn yn y tu blaen, fel gwrthbwys ymhen y fraich, a chaiff taflwr rhaff ar gyfer yr arf i gysylltu yn y pen arall. I weithio'r peiriant, mae peiriannydd yn dringo'r blwch ac yn cysylltu'r rhaff wins wrth y pwli. Mae gweddill y criw wedyn yn troi'r fraich i lawr. Bachu'r gliced, sicrhau gwddw'r taflwr wrth y fraich a gosod yr arf yn y taflwr ar y bwrdd rhedeg oddi tano. Pan gaiff y gliced ei thynnu, mae pwysau'r balast yn y blwch, tua 2 dunnell fetrig yn yr achos hwn, yn codi pen arall y fraich yn gyflym, gan hyrdio'r arf allan o'r taflwr. Roedd y periannau hyn yn rhyfeddol o gywir, a gallai'r pellter gael ei addasu drwy newid pwysau'r balast. Rhaid bod gweld y trebuchet yn cael ei osod wrth ddiriau'r castell yn codi arswyd ar y trigolion y tu mewn. A does dim rhyfedd, oherwydd byddai taro cyson gan y periannau mawr hyn yn y pen draw yn gwneud i'r amddiffynfeydd cryfaf ddymchwel.